te ngakina, nō te waitai wai Māori. Mai a Ranginui, mai a Papatūānuku, ko ahau ko te taiao, ko te taiao ko ahau. E rere ana te wai pupuri mai te hau. Kei roto te wai me te hau. Tai tipu, tai pari hau, keri hou mai angi. Tai pari hou mai angi. Mai te kākano, ki te tupu o te ngahere. Ko ahau ko te taiao, ko te taiao ko ahau. Ko te taiao, te taiao ko ahau. Ko ahau ko te taiao, ko te taiao ko ahau. Ko te taiao, te taiao ko ahau. E te tī, e te tā, nau mai ki toku ao hī. Kāti, kia ora hūmana tātou kotoa. Tēnei rā, ka tuku poroporoaki atu ki te hunga mate i waenganui i a tātou. Nā, ko koutou te puaheiri i runga i te whatu o te ngaru. E pari nei, e timu nei tēnei mea te tangata. Nō reira, haere rā koutou, hoki atu ki te huinga o te kahurangi, ki te okiokinga mutunga o tēnei mea te tangata, moe mai rā, e moe, e moe, e moe. Ka hoki mai anō ki a tātou te kanohi ora, i roto i te ao hurihuri nei. E mahara nau tētahi kōrero a ōku kaumātua i mua, te huri o tēnei ao, ā, e kore tū. Ā, ka mea rātou, he poutū mārō te huri o te ao nei. Ā, kaua e tū, ina tū, he ngingio, he mate. Nō reira, ko tātou tēnei e huri tahi nei me te ao nei. Ā, kia ora huhui mai anō tātou. Kia ora. Kia ora. Ko hoki mai anō ēnei o ngā whanaunga Rangatira o te kāinga nei, kāore te tae e pai ana kia kīia he kaumātua, engari mea tana ki a ia, kāore i a ia te tikanga, ēnei kaumātua kuia o te kāinga nei kua tae mai hei pare kaukau mō tā tātou hui i te pō nei, nō reira e mihi ana ki a rāua. Ā, ka hoki atu ki te tārewatanga, ki te tiki i tā tātou kaupapa i whakatārewangia rā i tērā wiki, Me taku tūmanako mō te pō nei, kei aku hoa nei ngā patapatai, kia māeneene ai te puta mai o te kōrero i ngā tokorua nei, me te tūmanako, i te mea he, ki tānau he tauira pea tēnei, e hāngai ana ki ētahi atu o ā tātou kaupapa, ā tātou mahi, ā tātou taonga i te kāinga nei, he maumau e te roa o tēnei hīkoi kia kaua te whānuitanga atu o Ngāpuhi e whiwhi ki ētahi o ngā mātauranga i roto i ngā piki me ngā heke i pā nei ki te kaupapa nei. Nō reira, koe tērā ko te tūmanako mō te roanga atu o ā tātou kōrero i tēnei pō. I mua i te huringa atu ki ngā hoa nei me ngā pātai kei a rātou, Ani pea me hono atu anō ki te kōrero i poroa rā e ahau i tērā wiki mō tēnei mea mō te kaitiakitanga. E te matua e Kipa, ko koe e kōrero ana. Oh, tēnā koe. Nā te mea i puta mai tēnā kōrero mai te kōrero mō Kororipo hoki, Ā, i kauke whakahokia mai tērā, tērā pā ki a Ngāti Rēhia, whakahokia mai tērā pā ki a Ngāpuhi. Engari, ā, muri mai tērā, i whakaae Ngāpuhi mā Ngāti Rēhia e tiaki, te kaitiaki mō tō tātou pā, mō Ngāpuhi. Nō reira, me tirohia kē tātou he aha kē tēnei mea te kaitiaki. Nā te mea he momo kaitiakitanga, ā, he kaitiaki mō ētahi o ngā taonga, pērā atu i te, te kohatu e tare nei ki runga i te, te poho o te... Yeah, māku e tiaki. Pēki pounamu. Homai. Māku e tiaki. E whā ngā tāngata me tiaki tēnei taonga nei, te, te rahi o te taonga nei. Ka mutu he kaitiaki mō ngā taonga, he kaitiaki kōrero, he kaitiaki mō wā tātou tapu. He maha ngā, ngā, ngā mahi o te kaitiaki. I tāku kōrero i tērā wiki raka i mea atu au ko te, te mahi tino, tino o te kaitiaki, ko ngā kōrero e pā kau ana ki tērā taonga, e pā ana ki tērā whenua, e pā ana ki tērā tupuna, kia kore ai ngaro. Nā reira, ko tēnā te mahi o te kaitiaki. Me tētahi ōna mahi hoki me rapu atu ko wai, ko wai muri ake i a ia. Mēnā ko hau te kaitiaki o tēnei, tēnei taonga e tare nei ki te kaki o taku whanaunga nei, mēnā ko au te kaitiaki o tērā, me rapu kē, kē au ko wai kē te kaitiaki muri mai i a au hei tiaki i tērā taonga. Ā, he maha wā tātou taonga kei waenganui i wā tātou nei whanaunga, wā tātou whānau, wā tātou hapū. Ko au tētahi e tiaki ana tō mātou nei taonga o tō mātou nei tupuna Tāreha, tōna taiaha. Ko au te kaitiaki o tērā. I whakaae tāku hapū, oh, ko koe te, koe te tangata tika hei kaitiaki mō tērā. Nō reira, Ko taku mahi i roto i tērā, āe, rapu atu ko wai i te wā ka wehe au i tēnei, tēnei, tēnei ao, mā wai e tiaki noa atu tēnā taonga muri mai i a au. Tuarua, mēnā ka haere tēnā taonga ki hea, ki hea, ki kō, ki kō, ngā kōrero, kohi atu ngā kōrero e pā kau ana ki tērā taonga. Tukuna ēnā kōrero ki toku hapu, ki te kaitiaki hoki. Ā, nā reira, he, he, i roto i tēnā, ehara te, te āwhina, ehara te mahi āwhina, pērā te kaitiaki te taku mokopuna, he kaitiaki anō tērā, ā, taku mokopuna. Engari ōrite ki te, te kaitiakitanga o te taonga, e ake ngā, e ake ngā kōrero kei te kōrero au mō toku mokopuna, e ake ngā kōrero i hiahia nei au ki te hoatu ki a ia, hei tiaki i a ia i te wā e tupu haere ana. Nō reira, he wā he kōrero tēnā mō, ki tāku, tāku kite mō te, te mea, tēnei mea te tiaki. Um, me tāku mōhio he, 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 i roto i He, he, rua, he rua ngā whakautu mō ngā pātai katoa nē, e Quinton. Oh. Uh, ngā, ngā whakautu tangata ki te tangata, uh, te kauae runga, te kauae raro. Haini, he, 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 he kōrero anō mō te wānanga, mēnā ka tino wānanga tātou ēnei, ēnei kupu uh, i heke mai wā tātou tupuna mātua, he tino wānanga ki roto nā ngā, ngā wāhanga o tēnā kupu, ko te kai, te tiaki, te tanga ēnā mea katoa ko hau ki roto i tēnā kupu kotahi, engari maha ngā kupu kei roto. Ā, mēnā ka, mēnā ka mea atu ehara ko, ehara kei te tino, ā, Mēnā ka mea atu koe ki a au, hoina kotahi anō ngā whakautu mō te kaitiaki, ā, ko tāku whakautu mō tērā, ā, ko ngā kōrero e pā kau ana ki tērā, me tiaki ēnā kōrero, kia kaua e, e ngaro ēnā kōrero i taku wehenga. Ā, hoina anō ko ta, tō tātou mahi, ā, ngā, ngā mātauranga katoa i, i, i mōhiotia nei tātou, ehara nā tātou, ehara nō nanahi, i tuku mai ēnā mātauranga ki a tātou katoa, hei aha? Hei whakatuku noa atu ki wā tātou tamariki mokopuna. Kaua ēnā, kaua ēnā kōrero i, i mutu ki a tātou. Ā, kī pai wā tātou urupā pēnā ana. Ko wehe wā tātou kaumātua me wā rātou nei kōrero katoa. Nō reira, kaua tātou pērā. Kaua e urupātia ā tātou kōrero. Urupātia. Nē? Urupātia. Ā. Ko tērā pea te whakaaro, ko te whakaaro e kaitiaki nei tātou i a Kororipo e meinga ana e Ngāpuhi a koutou Ngāti Rehia kaitiaki mō te pā. Ka ū ki ērā kōrero a Kipa, nā te mea hoki e kaitiaki ana tātou i ngā kupu katoa. Hara kē noho ko te whenua, ko ngā hitōria anō ki ngā kaikōrero e kaitiaki tātou o wera tohutohutanga o ō tātou kaumātua, kuia. You know, ko ērā kē ngā whakaaro. Pēnā tātou kōrero ana mō Kororipo, e kōrero ana tātou mō te awa, e kōrero ana tātou mō te moana, kōrero ana tātou. ki ngā āhuatanga i pā ki roto i o Kororipo. Me tīmata tātou o Ngāpuhi ki te whakawhānui wera, wera mahi o te kaitiakitanga. Nā te mea hoki, ara kē o nāianei nei, hara kē o apōpō, ko ngā tau kei te haere mai. Ko te, ko te kōrero kē e, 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 e rapu nei hau, e, ko aku mokopuna Horokaunu e tae mai. Ko wera kē ngā, ngā mokopuna e hihia ana hau kia rongo rātou ngā hitōria, ngā āhuatanga o Ngāpuhi o tērā wā. E, e, e kē atu atu, e mea ana hoki historical, hysterical, whatever you want to put, hysterical. E rua, e rua nei. But ko te whakaaro kē, e, e, e rapu ana koe i tētahi āhuatanga kia ū ai ki, hara noa ki a koutou nake, engari waku mokopuna Horokouno e tae mai. E hī ana au kia ū rātou ki wera kōrero e koro nei tātou he kaitiakitanga o tātou. Hara kē te hoi noa, horakau noho ki, ki a Kororipo, e koro ana tātou mō te moana, kore ana tātou mō te awa, kore ana tātou mō te whenua. I ngā āhuatanga i mahi rātou i tērā wā, you know, i mahi rātou i tahi mahi, ko tātou nake e kawe ana i tērā kaitiakitanga. Ko tātou nake ngā mea o Ngāpuhi e, e, e mōhio ana ki ngā hitōria o, o, o Kororipo, ko tātou e pupuri ana i tērā whakaaro, i kaitiakitanga. E Quentin, e kata ana au ki taku kuia, mea ana ia ko ona, mō ona mokopuna kei te haere mai, e rima ona reanga mō ngā mokopuna. Ka pai. Tatari tonu ana ia mō ēnā reanga o ona mokopuna, he rima ona reanga ona mokopuna. Oh, pai rawa. He tino, tino taonga tērā. Nō reira, horakau he tangata rānei, he hapū rānei, he iwi rānei, i tae atu ki runga i a koutou, ki te haka raruraru i a koutou, e, nō Ngāpuhi whānui, tēnei pā, e, e, kāore e tika ana kotahi te hapū māna e tiaki, kāore, kāore rawa i pera. Oh, ko Ngāpuhi tātou e, e Quinton. Mena. I roto. Ui, ui makihoi. E pera, e pera. Ah, ko mārama, ko mārama. Engari, ko ngā iwi i parekuratia, Kāore e maharatia ana. Ouch. Ki a koe hoki. Ki a koe hoki. Engari, he whakautu mō tērā, nē? He whakautu mō tērā, tērā, tērā kōrero i, i raru ētahi kaukau mōhio ana mā runga i te aha. Engari, E, tētahi o tāku mōhio, e kuare ana ki wā tātou tikanga. Kuare ana ki wā tātou tikanga. Kia ora. E mea ana, oh, e herenga ta, ta mātou ki kō. Ai, tika tērā. E herenga ana ngā, ngā hapu katoa ki tērā pā. Horekau raru ki tērā. Engari ko mātou e noho pūmau ana i roto i tēnā rohe. Ko mātou ngā kaitiaki tūturu nō te mea e noho ana mātou ki kō. E here ana, here ana tātou ki ngā wāhi katoa i roto i te whare tapu o Ngāpuhi. Engari ko koutou e noho ana ki kona, koutou ngā kaitiaki mō tātou katoa i waho. Pera, pera atu i tō tāua kāinga i Waimate, ki konei rā. Pēnei me Pākinga nei. Āe, āe, āe. I ngā tau tata nei, ehara i te mea nā te kāwanatanga i hako hoki mai nā te Pākehā kē. Āe, Te mea, āe. āe, Kei runga kē i tana pāmu e tū ana, nā, nāna i hakahoki mai roto i tana koroheketanga, ā, ka poka kē ana hakaaro, ā, ka aroha mai, ā, ki te hau kāinga. Ētahi ka tū ngā hui nei, ā, tae mai ana ngā iwi katoa nō, nō hea katoa, nō Te Tai Tokerau, nā te mea nō Māhia tērā pā, Ka heke, ka heke, pērā me tāu e kōrero rā, e rangatira anō i tōna wā, rangatira anō i tōna wā. Ko tāku ki a rātou, kaua e haere mai ki konei hakararuraru ai i te āta noho o ngā hapū kua mārō noa atu te noho ki konei. Nā, i te mutunga ka tau. I tēnei wā e rua ngā hapū, e, ko rāua ngā kai tiaki, ko Ngāti Tautahi tērā, ko Ngāti Ueoneone tērā. Nā, tō tātou tupuna a Te Perenga. Āe, āe. Nā, a Kaurua i heke mai i, i a Toko, ko mātou i heke mai i a Rai. Ka tae mai ki taku tupuna whaea ki a Hēni Whare, a heke mai ki a, ki ahau nei, he hono tērā, kāore koutou i tae pēnei mai, haere poka noa mai pea ki te kerēme i taua pā, nā te mea ko mātou kē kei reira e noho ana. Koia, koia. Pērā ana. Māmā noa iho ēnā kōrero. Māmā noa. Mai wā tātou tupuna. Ko koutou e noho kau ana ki kō. Māmā noa iho, engari tanga nei, ora kau ētahi e hakarongo ana. Te mate kē e Quinton, e roa kē tātou i raro i ngā ture o te Karauna, pōhēhē ana tātou kei kona kē te oranga mō ēnā raru kei waenganui i a tātou. He maha wa tatou, oh, hara te maha maha, engari etahi o a tatou nei whanaunga haere, haere wete, haere wete ki te Karauna kia mea te, ko wai a Ngāti Rehia? Ki te mea atu ko rātou ngā kaitiaki, engari kau ke rātou rongo ki ngā kōrero o ngā tupuna, kaitiaki mō tātou katoa. Hara mōku ake, he kaitiaki mō Ngāpuhi. Ka mutu taku kōrero ki te, te Kawana, mea atu, mena ka waea mai ēnā o ōku whanaunga ki a koutou, tono mai ki a au. Pai. Kau ki te tai i haere mai te kite i a au. Nō reira. Nā, ko takoto te mānuka, kawea ake. E hoki ana ngā mahara ki tērā kaupapa i tū tau 2023 Pēpuere, te wiki tonu o Waitangi, i tae mai te Rōpū Reipa me wētahi atu o ngā miniata o te wā, ngā kaitōrangapū o roto o Pōneke, i tae mai ki runga i o koutou, Ngāti Ui o Oneone, Ngāti Tautahi noki te hapu tuarua hei kaitiaki mō te pā o Pākinga. Ka nui te hurō erangi i roto tonu i a koe Q tētahi wāhi māharaharatanga o roto i ngā hakaritenga mō tērā kaupapa me te mea noki kīhai i tino E tau te wairua kei waenganui i ngā iwi katoa, ngā Māori o roto o Ngāpuhi nā runga i ngā mahi tūkino a ngā kāwanatanga o mua, kei reira pea tonu te wairua e rere ana mehemea ka hoki pūmau tonu tō tātou whenua ki a tātou. Nō reira, he kaupapa tino hari tēnā, tāpiri atu ki tēnā ko te whānau Coleman, nē, i huri i te hakaaro kia hakahoki tērā whenua. He momo huarahi tēnā hei hako ki ngā whenua o te iwi Māori. Tuarua, ko te kaupapa e kōrerotia nei tātou, ko Kororipo, ko te wao o te riri. Tuatoru noki, kei roto i a mātou te kaunihera ētahi momo mana pea hei hako hoki i ngā whenua, ko te kaupapa i i pahū i muri i ta mātou urunga atu ki roto i te kaunihera, ā, ko te whenua o Moringaihe ki roto o Te Hiku o Te Ika, Te Ahiparapara. E, tērā whenua ko tōna tūmanako ka hoatu e, ki te hāhi, ā, hei hakatūtū i tētahi wāhi karakia mō ngā uri o tērā takiwā, ā, ka huri hei whare kōti. Nā, ā, Ka hanga taretare haere te whare, ka wehe ngā iwi ki roto i ngā tāone nui, ngā pīki moki o Tāmaki, ka wareware ki tērā whenua. E, i roto i ngā tau, ka huri hei general title, kātahi ka hokona atu ki ētahi Pākehā. I te poronga o tērā rākau tupuna, te pōhutukawa, tahi ka rikarika ngā iwi i kona ki tērā mahi. Nā, ka kite tātou i te mahi ninihi a te Pākehā kia huri i te taitara hei, hei koha mō tētahi kaupapa. Pēnei me wā tātou kura, nē, e pērā ana wētahi o ngā kura, kura ki roto o Ngāwha, o Mātihete, ngā wāhi pūkainga o tātou, ngā whare karakia noki, pēnā ana, kua taretare haere, engari kāhore anō ērā hāhi kia hako ki te whenua ki ngā iwi Māori. Nā, pērā hoki a Mori Ngāihe. E tahi mātou ka hoki ki roto i ngā pepa o te kaunihera ā, ka kite i te ngārara, i te mahi huna, te mahi kuhu, ērā kaimahi i tērā wā. Nā, i whawhai kaha mātou kia, kia hoko te kaunihera i ērā whenua, e, ka mahi tahi ki ngā hapū o Te Ahiparapara kia noho ai ko rātou hei kaitiaki, hei kaimanaaki mō te katoa o Te Hiku o Te Ika puta noa i te whare tapu o Ngāpuhi. Ka tau ki runga i tērā whenua te taitara hei historic site, he mea e. hei tāwharau i tētahi wāhanga pūtea, i tētahi waihanga, wāhanga ture, me te manaakitanga kia kore tētahi e uru mai ki te mahi tūkino anō ki tērā whenua. Nō reira, pai ki ahau kia noho ki konei me te āta hakarongo ki ngā momo huarahi hei, āe, ngā ara kia hakahoki i wā tātou whenua. Tēnō mīharo tēnā, e, ka hoki ngā mahara ki ō tātou mātua tūpuna, ko rātou kē i tīmata i ēnei whawhai, i ēnei tautohetohe, ngā taupatupatu, ko rātou tonu i noho ki ngā whenua, Ā, kua hinga atu, ko tātou tonu ngā waihotanga, ngā mahuatanga o rātou katoa. Nā, ka hoki anō ki te kaupapa o Kororipo, ā, tau 2020 i tīmata ai tō koutou rāwekeweke i te kaupapa me te, ā, hakatō ki roto i a koutou anō te hakapono kia haere atu ki roto o Pōneke ki te tono mō te pā o Kororipo. Hoki ana ngā mahara 2023 i tū ai te kaupapa, te hui ki roto o koutou, o Whitiora, kia tōaitia te kōrero mehemea e hakaae tonu ana Ngāpuhi kia tonoa Ngāti Rēhia ka noho rātou, koutou, hei kaimanaaki, 2024 i tae mai a Minita Mitikaura, ā, 2025, Tīhema i haere atu koutou ki roto o Pōneke, ki roto i te Whare Pāremata, i reira mana ai tērā ture, ka noho a Ngāti Rehia, Tareheti, nē, o Ngāti Rehia ko koutou hei kaimanaaki, ā, 2026, Hānuere, Pepuere, nā, ka tino mana ai, ka toka ko koutou hei kaimanaaki. Nō reira, E ahau e āta hakaaro, e āta tātai ana i te haka pouwerawera o ērā mahi, ko te pātai ki roto i ahau i tēnei wai, ka aha a Ngāti Rēhia ki te pā ināianei? Ka aha? Ka hakatū marae, ka hakatū pou, ka hakatū pou kōrero, ērā mea katoa. Mehemea e titiro tawhiti ana tātou ki te wairua o ngā kōrero kia puritia, kia mau, kia ita, kia kore e ngaro pēnei me ngā hau ka puhia e te hau, ā, ngā rau ka puhia e te hau. Ā, he aha te, he aha te rautaki kei a Ngāti Rēhia kia puritia tonutia ngā kōrero, ngā hakapapa ki runga o Kororipo Pā? Tēnā, tēnā koe. Um, ko pātaingia tēnā pātai ki a mātou, maha ngā pātai ōrite kei tēnā i tukuna atu i a koe ki a au te pō nei. Ka hoki anō ki tēnā, tēnā whakautu o tēnā whakamāramatanga mō te kaitiakitanga. Kei reira ki te whakautu mō tō pātai. Mēnā, mēnā he tino kaumātua au, ko, ko tukuna au e pātai ki a koe e whakautu tō pātai. E Quentin, mōhio koe tēnā āhuatanga. Kia ora nāu. Ka pātai, pātai koe tētahi pātai, ka tukuna he pātai, he pātai noa, e whakautu tō pātai. Te mea, te mea kē, um, katahi anō ka whakahokia mai. Nē. Me hari tātou me tōna whakahokinga mai ki roto i a mātou. Haere te noho ki runga, taria wa tātou nei tamariki ki runga ki reira, noho tahi ki reira, kōrero noa iho ngā kōrero ki reira, horekau take. E mea ana, e mea ana ētahi, oh me hanga te pā. Ka mea au, i ia, ia wā ka tae atu tātou ki runga i te pā ka kōrerohia, e hanga ana tātou te pā. E hanga ana tātou te pā. Ko te mea nui kē ko ngā kōrero pā ana ki tērā. E kōrerohia hoki tāku kuia mō tērā, ko ngā whakapapa e here ana ki roto i tēnā. Ā, waimaria, waimaria mātou a Ngāti Rēhia, ko mahi kē mātou ēnā mahi me wā mātou nei kura. Wā tātou tamariki, te nuinga o wā, tā, tā, wā mātou nei tamariki ki roto i Kerikeri, ko noho kē ki runga i tērā pā. Ko nohongia, ā, ka rongo ki, ki ngā kōrero i tuku nei i a mātou ki a rātou. Ka mutu, ā, i tū, i tū mātou tētahi pou i taua rā i whakahokia mai, hei tohu, hei tohu kia kite ai, oh, āe, ko hoki mai tēnei, tēnei pā ki a tāua, ki a Ngāi Māori. Nā te mea, tohu Māori, te pou whenua e tohu Māori. Horekau he, he, he pānui ki runga i tērā mea ana, oh, ko hoki mai tēnei pā ki a Ngāti Rēhia hei kaitiaki mō Ngāpuhi, ko te pou te tohu. Ko te pou te tohu. Nō reira, mā te pou, i te noho tahi ki te pou, noho ki raro i ōna rekereke, ka puta ngā, ngā kōrero mō taua pā. Ā, kei, kei reira. Ā, Hei, tēnā te pātai haere mai te Karauna. E, e hau, hore kau e, e harikēhitanga ki roto i a rātou. Ka mea rātou ki a au. Mea atu rātou ki a au e, e Raniera. Mea atu rātou e Kipa. I te wā ka hoki mai te pā ki a koe, me pēhea? Ka, hū, tēnā mea me. Oh, he whare. Me hanga au taku whare. Ki runga i, pai tēnā wāhi mo tētahi whare. Oh, e hoa, huri kōaro noa atu a Ratene He pōrere wai. Oh, no, taihoa, taihoa, taihoa. Ki te awa. Ki te wai, te mate ki te awa. E, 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 horekau take i to rātou mōhio e aha, e aha kē tāku mahi mō te pā. Kei a au kē, o kei a Ngāpuhi kē te tikanga. Kia ora, kia ora. Kaua kau, horekau take te whakautu tēnā pātai tā koutou. I kata rātou? No. No, no. Koi tau. Kau ki rātou kata. E, e mātou, mātou haere ana ki runga te whakareri ana mō te rā nui, i haere mai a, a, a Taniora. Taniora. Ne, mo ena Nona te whare. Me ona golf carts, ne? Me ona golf carts. Kia ora. Mea, oh, mo ngā kuia kaumātua, te ārihi rātou ki runga i te pā. Ka whai, hau, noho ana ki runga i tētahi o nei, ēnei waka, ka haere mai ēnei Pākehā, oh, e ana koutou ki konei, oh, whakanui atu i te whakahokinga mai o te pā. Oh, ai, kei te aha koutou me te mea, oh, golf course. Ka haere au runga i tōku kātara te taraiwa ana atu. You know, oh, ka, ka, ka hari ngā tupuna. Oh, ai, ai. Te tahi o ngā, ngā kōrero o waku, uh, waku kaumātua i kōrero rātou i, i tētahi wā, uh, Horekau kē raruraru ki ngā hapū. Nā te mea hoki pera tāna kōrero kia tūpato e, e kuia, oh, ko taku ingoa hoki ko Kuia ki te kāinga, i te kāinga o Te Tī, oh, ko tērā taku ingoa, e, engari e, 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 Tana whakaaro e whakatūpato i au ngā tau ki te haere mai. I tū e ia ki te kōrero ki au, e mea ana ia, ko te mea nui kē e kuia, ina tae mai rātou ki waenganui i a koe ngā hapū katoa e kōrero ana nō mātou tēnei hapū, nō mātou tēnei, nō mātou tēnei, e wera kōrero, ko mea mai ki au, huina Me kōrero koe tēnei kōrero e kuia, ko, ko, ko rātou i haere mai i haere. Mm. Mm. Ko mahua mai tāua ki te tiaki i te whenua. Ko, ko tērā ki te whakaaro o Uncle Tū i tērā wā. Mm. E, nāna tērā kōrero e, e, e whakatūpato i a mātou o Ngāti Rēhia. E, e ū ana ki te kōrero e, e mea nei tāua, Ngā kaitiakitanga, ko mahua mai ko mātou. Ko mahua mai ko mātou. E, e nō reira ka kaha mātou i roto i tērā wairua i whakatōhia e rātou i tērā wā ki te kawe i ngā mahi ko mahi nei a mātou, haere kēhi nei mātou, wētahi tāima haere kēhi nei mātou i ngā wā katoa, kua kipa hoki, Rite tonu ai ki tana pāpā, ki a Haretana, e haere kē hīnoki i te Katimana. Nāna te hē, nāna te hē. But ko wera ngā whakaaro i whakatakotohia e rātou i tērā wā, koina e kōrero, e whakatūpato i a Ngāti Rehia. I roto wera whakaaro kōrero, ka ū tērā kia roto i a mātou, kia mahi tonu mātou ngā mahi Āta mahi, kia ate atu pea te aha, kia ate atu pea te aha, e whakaaro tonu ana mātou kia hīkoi tonu mātou ki te kaupapa i whakatakotohia e ua mātou kaumātua. Nō reira, ko tae mai mātou ki te rā nei, ko te rā e mea nei, whakahokia mai te kororipo kia ki nga kaitiakitanga o Kororipo. Huina ano. Me, me, me tāpiri atu ki tērā kōrero e, e Quinton, um, me tirohia kē tātou a Ngāpuhi, mēnā, mēnā ka whai hua ki kō me hari tātou katoa. Mēnā ka hanga tētahi whare ki roto i te whare tapu o Ngāpuhi, hakoa ki ia, me hari tātou katoa. Tautoko ana au i tēnei. Mēnā kei roto i Whāngarei tēnā whare ko hangangia mō tētahi o ā tātou nei uri o Puhi, Me hari tātou katoa, hakoa noho ana tātou ki tō, ki ia. Te āhuatanga o tātou mea ana, oh, kei hia kē tāku whare. He aha te take e hanga whare ana ki kō ehara ki konei. Engari mēnā ka tirohia tātou kei roto i te whare tapu o Ngāpuhi, hakoa kei hea tēnā whare, he uri o Ngāpuhi kei roto, me hari tātou katoa. Mēnā ka hoki mai te pā ki roto i a mātou, me hari tātou katoa. Mēnā ko pākinga tērā, ko hari au! Nā te mea ka hokihoki mai ētahi o a tātou nei tapu ki roto i a tātou. Ā, he mahara nau tētahi kōrero, nā wai rānei tēnei kōrero? Mēnā ka pai ēnei kōrero māku mea ko nāku. E pai ana wēnei kōrero, nā Kipa wera kōrero. E mea ana, e mea ana Ngāpuhi, mēnā ka hoki mai anō te, te Karaitihana ki roto i a tātou ko Ngāpuhi ka mea, oh, ko wai ia? Ko wai tēnā koroke? Te ika tonu. Ko tō hakautu ki te pātai a Tāmati, Taihoa, nā te mea tahe anō ka hoki mai. Kei roto i tēnā hakatakotoranga, tērā kōrero rā anō a o tāua mātua i mua rā, e kia pae rā anō te ika ki uta ka tapatapahia ai, nē? Nā, ai nei pea he akoranga hoki kei konā mō te kerēme e tārewa nei ki runga i a tātou. Ā, e tātou mā, kia pai rā anō te ika ka tapatapahia ai. Hoi nō, he hakaaro. Hoi nō, he hakaaro. E, ko tō kōrero mō te, te hūro, ā, he taonga tēnei kua hoki atu ki tētahi o ngā iwi o te kāinga nei, Tautoka ana Poutoka. Ā, ko tētahi, e, kōrero tautoko i tēnā. I roto i ngā tau ka rongo au i ētahi amuamu mō te mahi hakapiki ora ki te reo. E, ko te tohatoha i te pūtea, o te tini o ngā kaupapa, engari iti noa iho te hua e puta ana i tēnā kaupapa, i tēnā kaupapa, i tēnā kaupapa. Ko tāku nei titiro ki tērā, e, kipa, e te whai anō, tāku titiro ki tērā, e rite ana ki te pī, E mahi ana i tāna mahi, nē? He pī takitahi tēnei e rere atu nei ki te tiki puehu i tēnā putiputi, tērā atu pī, tērā atu pī, nohinohi nei te, te puehu e, e, e kohikohi ana tēnā pī, tēnā pī. Hakahokia katoatia atu ana ki te kāinga kotahi, hei oranga mō te iwi. Kia ora. Nā, i mua i te paunga o te taima ki ngā manuhiri nei, he, he pātai anō kei konei? Āe, well, āe, haere te mea he pātai tūturu, engari he tāpiri ki ngā kōrero. Tino hari ana au e rīpenehia ana wēnei kōrero mutu ka mātaki ngā whanaunga, nā te mea e mōhio ana au kei tēnā hapū, kei tēnā hapū, kei tēnā hapū i roto i te whare tapu, wēnei momo pakanga Kia hoki mai te whenua. Kei roto i a koe o Ngai Tū i tēnei wā tonu nei taua noho whenua. Ninihi. Kia hoki mai, ai, kei Ninihi. Na, kite au i ahau e tarawa ana i a te rori o Mangakāhia, kei ro, kua tū ngā pou kara ki roto o Tautoro. Na, mōhio nei, kei roto i a mātou wētahi tohe, kei, kei ngā hapū katoa. Na, mōhio nei, e whakarongo mai ana wētahi, ka tino hari rātou, nā te mea kua kite rātou, anei tētahi tauira, tētahi iwi. Tēnā koe. Kua roa e pakanga ana, mutu, kua tae mai te hua nui, kua hoki mai te whenua. Nā reira, e mōhio ana ahau, wētahi e, tēnā pea e pakeke rawa atu te hīkoi. Wētahi e māmā kē, tēnā pea kei te one e hīkoi ana, māmā te hīkoi, engari wētahi kei waenganui i ngā mānawa pakeke, nā, ka mātaki pea i tēnei, ka rongo i tērā momo um, hari i roto i a rātou, nā te mea kua kite rātou anei tētahi tauira, kua hoki mai, ā, muri ngā ngaehe, anake kona hoki wētahi atu a Pākinga, engari e, me rīpenehia wēnei kia rongo ngā whanaunga he, um, he rā e whiti ana i te mutunga o tēnei haerenga, he hua, ka hua mai. Āe, āe, āe. E, e, aroha mai Rance. No, no. Oh. I a tātou, i, i tērā atu rikoatatanga, uh, Kepa i kōrero koe mō tō eh, hanga mātau ki ngā tukanga uh, kia hakahoki mai i te whenua. Uh, nā roto i te hohonu o te ruruki, ruruku ki ngā ture o te kāwanatanga, uh, Ka kōrero hoki koe mō te pā o Ōkuratope, e, kei a koutou te tuapapa o ngā mahi ināianei, ā, me pēhea te noho tahi me ngā minita, wā rātou kaimahi, te tuhi rīpoata, ēnā mea katoa. E, nō reira, kua. kua ū tērā waka o Kororipo ki uta, ka huri te titiro o Ngāti Rēhia ki pā kē atu ināianei, ā, ki taku mōhio ko ō Kuratope ka noho ki ngā ringaringa o Te Papa Atawhai noki. Ehara te mea me, me tirohia Ngāti Rēhia mō ēnā atu o ngā, ngā whenua. Kei kona ngā hapū kei roto i ēnā e noho ana. Ā, hone ana to mātou Mei hiahia, kei konei te tautoko. Kia ora. Tautoko mō rātou. Pai tērā. Āe, ko tuhingia tēnā, tēnā tauira. E taea te whakamā, um, ngāwari tonu, mirimiri tonu tēnā, tēnā huarahi. Engari he huarahi hei tīmatanga ina kōrero. Kia mōhio mai, ko kōrero i, i mahi au mō tētahi wā, Mō te papa ataata. Haere ki te ako. Taku ripeneta, taku ripeneta. Oh, e ripeneta ana. Engari i te wā i reira au, Whakarereki. ka, ka rongo au ki, ka kite au a rātou nei ture. Ka kite au ngā huarahi e taea e tātou te, te kawe, ā, te tirohia, ka mutu, kororipo te whakamutunga o tērā wāhanga tāku i reira. Ā, nō reira i tīmata au mō o Kuratope, me atu au ki ōku whanaunga i te, te kāinga i roto i Tauwhara, anei, mena, mena e, e tautoko ta koutou hiahia, e āwhina ta koutou hiahia, ā, kei konei wā koutou nei whanaunga. Must be nui ngā iwi e tono karere ana ki a koutou ināianei, nē, kia āwhina i a rātou. Tono mai, tono mai. E pērā ana i roto i ngā kōrero i tīmatangia koe mō ngā, mō ngā kerēme e, e Q. Ā, tēnā te tino take i, i, i whawhai kaha mātou i te whakahokia mai a Kororipo, nā te mea kāore, kāore ko tini, kāore anō ka kitea te huarahi mō Ngāpuhi katoa. Nā reira, tirohia tēnei wāhanga. Tirohia tērā wāhanga. Ko mārama. Tirohia tērā wāhanga. He, he neke hakamua tonu tēnā, nē? Āe, āe, āe. Āe. Kaua tātou e noho, noho. Koia, koia, mēnā ka tatari tātou mō te, te whakakatoangia o tēnā kerēme, e hau. Mārama. Āe nē, he reanga anō mō ngā mokopuna nei. He reanga anō mō ngā mokopuna nei. E, e Rāniera, e tono pā ana koe? Āe. Āe. E, e hākai ana ki a Kororipo i te mea ko te pā tēnā a Tuhikura, ā, te whāea a Hongi. Ā, engari he, he poka kē te āhuaranga i te mea kei ngā ā, ringaringa o tētahi kaipāmu Pākehā. Ā, nā reira, ko reira tonu wētahi tauira. Ko konā ahau i ngā hui katoa nō roto i ngā tau e ono. Tae ki ngā kaupapa ki Poneke. Āe, āe, āe. Ā, e tautoko ana. Tai waiata, tai waiata. E huri ana ngā kōrero ki roto i te waka o Mātaatua. Ka pai. Ka huri i wera whakaaro, ana te mea hoki e hihi ana tātou kia, kia kotahi mai a Mātaatua kia, te iwi o Mātaatua ki a tātou o Ngāpuhi. Ko tērā ki te mea nui. E, e, ko, ko whakatūhia e māua ko Kipa, ā, nā te mea hoki e, e, e whakatūhia i waenganui i a Tākau, ko te marae nei karangahia nei mātou ko Mātaatua ki Tākau. Ko tata te mutu. Ā, ko tata te mutu, ko te whakaaro kē a Ngāpuhi, pēhea ana tātou ki te, ki te tuku mai ia i wō tātou whanaunga o Mātaatua ki te awhi i a tātou i roto o wērā mahi kia hīkoi tahi i te hitoria o Puhi rāua ko Tōroa. Nā te mea hoki i roto i ngā tirohanga o te whakatūtanga o te tērā whare hui, Ka kite mātou o Ngāti Rēhia, ko mātou anō ngā kaitiaki o te waka o Mātaatua, ā, ko, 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 ko tīmata Ngāti Rēhia i 1985, ā, i wera tau, ka, ka, ko, after 600 years, 600 years ka whakakotahi mai a Mātaatua ki roto i a Ngāpuhi i tērā wāhanga o wera mahi o ā mātou tūpuna ko ngaro i te pō. Nō reira ka kaha mātou o Ngāti Rēhia ki te whakatakoto i tētahi kaupapa kia kotahi ai tātou i roto i ngā hitōria o Tōroa rāua ko Puhi. E mea ana hoki au e Quentin, E tīmata mai a, a Ngāpuhi i Tākau. Hei, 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 hei. I tatu mai rātou i te mata te te waka. E tatu mai i te waka o Mātaatua. Oh, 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 oh. Oh, tērā wiki ka kore, tērā wiki. He mea anō tēnā. E kaupapa anō tērā. Nā, kāore, e mihi kau atu. Nā te mea i roto i ā kaurua kōrero, e rongo ana au i ngā kōrero a ō kaurua mātua, a ō kaurua kaumātua, i mau rā ki te rīpene, ā, me tō rātou wairua katoa kei runga i a kaurua e noho mai nei i tēnei pō. Kōrero mātātua ana rātou mai rānō, e kōrero mātātua tonu nei, haka tinana tonu nei kaurua i ō rātou moemoeā i roto i a kaurua mai. Nui te mihi. Ka huri atu ki a koe Ranere, e noho pouri ana au i konei te iti o to korero i tenei po, engari e pai ana, kua mārama ianei, nui tonu to korero, inā hoki, nā Kipa ngā korero, nā au tonu ngā korero, te hanga nei. Ka tau atu ki runga ki a koe e Taylor, e hoa, e aroha ana au ki a koe, ko koe te mea haere tawhiti mai i ō i ō Ruawharo rānō, e kāore ō kīkī, Engari, me pēnei taku kōrero, Taylor, ko te kāpura e hikā nei i konei i tēnei pō, e whiwhi ana tāua ki taua mahana, ka mau tonu taua mahana i runga i tō tāua kiri ā ngā tau e tū mai nei. Nō reira, kaua e pouri, he maumau tō haere tawhiti mai i tēnei pō. Nō kāore i tae kuare mai, kua hoki mārama te mōhio ana au mō te pā nei, ngā kōrero. Ko ngā mahi creamy whenua nei hoki au ki te kāinga ko creamy pā ahau. Me taku mōhio me kororou ki a wai, kei konei e te kaikaunihere me ngā rōia o Ngāti Rēhia, ko Rēroa, ko ngā whenua katoa o Ruawharo, ko tatū mai ki a mātou. Ka pai. Ka mutu, ā mua atu nei ka taea e koe te kī ki te ao i noho ā-tinana tonu koe ki te taha o ēnei o ō tāua kaumātua kuia, nē. He rerekē tērā. Ko, ko ngā iwi o tēnei rā, ka rongo i a rātou e hakaputa mōhio ana, engari tērā mōhio, ke, tērā mōhio kāore i ahu mai i ngā rekereke, nē, o rātou mā. Nō reira, ko te tūmanako, ā, e kua ea tō haere mai i te pō nei. Nō reira, ka tau ki raro mō tēnei wā e tātou mā, i runga i te haka maioha nui rawa atu, nui hakaharara, ki ēnei manuhiri i manaaki i te kaupapa i ngā wiki e rua ko pahure nei. Nō reira, huri noa. Tēnā koutou, tēnā koutou. Mauri ora. Mauri ora rā ki a tātou katoa. Tēnā tātou.